Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Карӑна-карӑна хӑйсен ирне пуҫӑнакансене ырӑ ир пултӑр тесе хисеп тӑватӑп. Хӑйсен кунне шуҫӑмпа пӗрле пуҫӑннӑ маттур та пултаруллӑ чӑвашсене вара хисеплӗ телекуравҫӑсем телейлӗ самант пехиллетӗп. Ҫавӑн пекех ҫак самантра ирхи апатлану тӑвакансене апачӗ тутлӑ пултӑр, сире тутӑ илсе ҫӳретӗр тетӗп. Паянхи куна тулли кӑмӑлпа кӗтсе илсе, тулли кӑмӑлпах ӑсатса ярар, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Иртенпех ӗҫе пуҫӑннӑ хаклӑ ҫынсене Турӑ пулӑштӑр, вӑй патӑр, ывӑнмасӑр ӗҫлеме сунатӑп. Ҫак самантра сирӗн чунра, сирӗн кил-ҫуртра хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланасса шанатӑп. Ир пулсан кӑларӑм сӳрӗк кӑмӑлпа вӑраннисене те савӑнтарма тӑрӑшать. Пурне те ырӑ кӑмӑл, лайӑх кӑмӑл сунса эпир ҫак ире пирӗнпе пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Тусӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗ. Юнкун ҫак куна та сирӗнпе аван ирттересчӗ. Ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртесчӗ тесе сунатӑп пурне те, пурне те. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм мӗнле-ха илемлӗ юрӑсӑр? Илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Сенкер экран умӗнче авкаланса явкаланма та манмастпӑр. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир ҫилемлӗ ҫӗршывра. Пурӑнатпӑр чи илемлӗ, чи илемлӗ хулара. Эс аслӑ ҫемье ҫамрӑк, эс укари пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн Чӑвашра, эс пурӑнатӑн Чӑвашра. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, яла йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, яла йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Чипере хӗвел ҫиҫсессӗн, тус-тӑван пулсан ҫумра, юратса ҫеҫ пурӑн эсӗ, чӗнтере юратура. Пулитен хурланасси те, пурпӗр усмӑпӑр пуҫа. Хӑҫан ҫын ҫунать чун хӗмӗ, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Ҫын чулӗ хӑвӑрт ирте, пултарайман шӑпана. Савӑнса пурӑнар эпир те, тӗл пулса та калаҫса. Чӑваш тӗнчи пуян илемлӗ, ҫун пекки ҫут тӗнчере. Янрасассӑн юрӑ-кӗвӗ, парӗ вӑй-хӑват пире, парӗ вӑй-хӑват пире. Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и? Аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван-и, тӑвансем, аван! Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр ялан. Аван-и, туссем, аван-и, тӑванӑмӑрсем ятлӑ илемлӗ юрӑпа Асамат ушкӑн ир-ирех пире савӑнтарчӗ. Паллах, аван, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн те ир аван пуҫланать. Енчен те эсир ҫак самантра Чӑваш наци телевиденийӗнче кунсерен тухса тӑракан Ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр пулсассӑн. Пӑхса киленме сунатӑп, ҫитес вӑхӑта та манпа пӗрле ирттерӗр. Ҫак самантра ҫывӑрса тӑраннисене те, ҫывӑрса тӑранайманнисене те, халӗ те вырӑн ӑшӗнче выртакансене те, пурне те, пурне те ырӑ ир сунатӑп. Хаклӑ тусӑмӑрсем, мана та ир-ирех ҫакӑн пек илемлӗ, хӑтлӑ студире тунсӑхлама ан парӑр. Мӗншӗн тесессӗн манӑн сирӗнпе те ҫыхӑну тытас килет. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче сиртен эпӗ ирхи ӑшӑ саламсем кӗтетӗп. Ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир те тутӑ пулма васкӑр, хаклӑ та ҫывӑх ҫынсене савӑнтарӑр. Ума тӗллев лартсассӑн пурнӑҫа кӗртес тесессӗн эпир, паллах та, ҫӳлти вӑйсене, хӑватсене ӗненетпӗр. Ҫапла вӗт, паянхи кун мӗн сӑнаҫҫӗ-ши, мӗн сӗнеҫҫӗ-ши пире ҫӑлтӑрсем? Пӑхса, курса, итлесе киленер-ха. Сурӑхсем, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртесси пирки кӑна шутлатӑр, ҫӑлтӑрсем мӗнпур ыйту ӑнӑҫлӑ татӑласса шантараҫҫӗ. Вӑкӑрсенче ҫак кун вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пекех тапса тӑрӗ, ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе эсир ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлатӑр. Йӗкӗрешсем пур йывӑрлӑха та парӑнтараҫҫӗ. Ҫул ҫинчи чӑрмавсем вӗсене ҫул-йӗртен пӑрса яраймӗҫ. Раксем, пӗр-пӗр лару-тӑру сире васкаса йышӑну тума хистӗ. Ҫак кун эсир нихҫанхинчен яваплӑрах, ҫавӑнпа та ыттисене кирлине эсир пит лайӑх туятӑр. Арӑслансем, малашлӑх пирки шутлатӑр. Ҫак кун эсир пуласлӑх пирки ӗмӗтленместӗр, мӗн тумаллине палӑртса хуратӑр. Вӗсене пурнӑҫа кӗртес ыйту кӑна вӑхӑтлӑх. Хӗрсем, ыттисем мӗн шухӑшлани сире пач та кӑсӑклантармасть. Ҫак кун эсир тӗрӗс ҫул суйласа илнӗ тесе шутлатӑр. Таврари ҫынсем вара хӑйсен сӗнӗвӗсемпе чӑрмантарнӑн кӑна туйӑнӗ. Тарасасем, малашлӑх пирки шутламалли кун, анчах та малтан хальхи ӗҫсене вӗҫне ҫитерӗр. Ҫӑлтӑрсем уйрӑмах килти ӗҫсемпе аппаланма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем пӗр-пӗр ыйтӑва татса памалли вун-вун мел шыраса тупса чи тухӑҫлине суйласа илетӗр. Ӑс-тӑн ҫак кун ҫивӗч. Ухӑҫӑсем, сирте чӑн-чӑн бухгалтер вӑранӗ. Эсир кирек мӗнле ҫивӗч ыйтӑва та татса пама пултаратӑр. Малашлӑхра тупӑша ӳстересси пирки шутлӑр. Ту качакисем, хӑвӑра лӑпкӑрах тытма тӑрӑшӑр. Хӗрӳ туйӑма ирӗке яни ырри патне илсе ҫитермӗ. Шыв тӑкансем, вӑй-хӑват ҫителӗксӗррине туятӑр. Ӗҫсенче те эсир тимлех мар. Йывӑрлӑх сиксе тухсан хӑраса ӳкме кирлӗ мар, таврари ҫынсенчен пулӑшу ыйтӑр. Пулӑсем, ҫӑлтӑрсем хӑнӑхнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ мелсемпе майсем шырӑр, вара ӑнӑҫу ҫӗнсе илетӗрех. Кашни кун хӑйне евӗрлӗ. Лайӑх е япӑх ирттерес тесе шут тытрӑр пулсассӑн пӗтӗмпех сиртен килет. Ир пулсан кӑларӑм, паллах, пурне те. Кирек епле куна та лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирттерме, ырӑ, савӑк асаилӳсемпе ҫак куна асра тытма хистет, ыйтать кашни телекуракана. Паянхи кун та хӑйне евӗрлӗ. Тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ, паян ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗ. Мӗнпе асра юлма пултарӗ-ха ҫак кун, хисеплӗ телекуравҫӑсем? Ҫак самантрах эпӗ пӗлтерме васкатӑп. Кирек епле кун пулсассӑн та пирӗн ӑна йышӑнма пӗлмелле. Паян, сӑмахран, тусӑмӑрсем, терроризмран хӗн курнисене асӑнмалли кун шутланать. Ҫакӑн пек хӑрушӑ сӑмаха пирӗн пурнӑҫра илтес те марччӗ. Нихӑҫан та унпа куҫа-куҫӑн тӗл пулас. марччӗ. Чӑнласах та ҫак хӑрушӑ пулӑма пула мӗн чухлӗ хӗн тӳсме тӳр килчӗ ҫут тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынсене. Ҫавӑнпа та паян эпир ҫакӑнта асап курнӑ ҫынсене ҫав тери асра тытни пирки тепӗр хутчен асӑнатпӑр, аса илетпӗр. Чӑнласах та кашни хуйхӑна эпир пӗрле пайлатпӑр. Пирӗн пурнӑҫра савӑнӑҫлӑ самантсем ытларах пултӑр тесе калас килет хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫавӑн пекех паян Раҫҫейре ҫав тери хӑйне евӗрлӗ уяв. Раҫҫейре паян офицерсен кунӗ. Ҫак ята, ҫак сумлӑ ята кашни ҫын йышӑнаймасть. Кашни ҫын тивӗҫеймест. Тивӗҫнисене вара уяв ячӗпе саламлатӑп. Сумлӑ ятпа нумай-нумай ҫул ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере савӑнса пурӑнмалла пултӑрччӗ тетӗп. Кашнинех хисеплӗ телекуравҫӑсем паян тата хӑйне евӗрлӗ паллӑ кун. Паян Геннадий Николаевич Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ курав уҫалать. Ҫак курава эсир Шупашкарти тӗрӗ музейӗнче курса киленме пултаратӑр. Ҫак курав пирки эпир паянхи кӑларӑмра тӗплӗнрех пӗлӗпӗр. Халӗ вара пурне те тепӗр хутчен хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатӑп та илемлӗ юрӑ итлесе киленме йыхравлатӑп. Ҫӗр киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма. мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Денис Антипов, Александр Арсентьев, Стас Владимиров хӗрарӑма мухтар юрӑпа пирӗн тӗпелте пулчӗҫ. Чӑнласах та хӗрарӑма мухтар, хӗрарӑма яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшар. Хӗрарӑма мухтасассӑн, ӑна ырӑ сӑнсассӑн сирӗн те хисеплӗ телекуравҫӑсем пурнӑҫра пӗтӗмпех яка та кал-кал пырӗ. Ирхи ӑшӑ саламсем патне куҫатпӑр. Пирӗн тӗпеле те ҫав тери пултаруллӑ хӗрарӑма мухтаса ҫырнӑ ӑшӑ йӗркесем килсе ҫитрӗҫ. Тем пысӑкӑш салам хамӑн аннене Шелякова Анжелика Валентиновнӑна тесе ҫырса пӗлтерет Милена Алексеева. Эпир те ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнатпӑр. Хисеплӗ Анжелика Валентиновна, салам! Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче пурӑнать. Ялти библиотекӑра вӑй хурать. Аннеҫӗм, эпӗ сана питӗ хытӑ юрататӑп. Сана сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Кулленхи пурнӑҫра мана пулӑшса пынӑшӑн тав сӑмахӗ калатӑп, тесе ҫырса пӗлтернӗ. Ҫырӑва малаллах вулатӑп. Тата паянхи кун хамӑн иккӗмӗш сыпӑкри аппана, юратнӑ куммана Шайманова Кристинӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Яланах паянхи кунхи пек илемлӗ, тӑрӑшуллӑ, сӑпайлӑ, ӗҫчен, сатур пул. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ Кристина, эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Аҫупа аннӳне малашне те хисепле. Сывлӑх сунатӑп тата сана, ҫавӑн пекех санӑн маттур, пултаруллӑ ывӑлна Егора тенӗ. Мӑшӑрупа малашне те телейлӗ пул, пӗр-пӗрне юратса пурӑнӑр. Тепӗр хутчен Кристина ҫуралнӑ кун ячӗпе тенӗ. Эпир те Кристинӑна чунтанах саламлатпӑр. Мӗнпур ӑшӑ, ырӑ сӑмахсене паянхи кун сирӗн ятпа Патӑрьел тӑрӑхне вӗҫтеретпӗр. Малаллах каятпӑр. Черетлӗ ӑшӑ саламлӑ ҫыру Татьяна Ивановӑран килсе ҫитнӗ. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракансем. Чи малтанах тав сӑмахӗ калас килет хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене сирӗн кӑларӑм урлӑ саламлама май туса панӑшӑн. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Бородкина Лидия Ильиничнӑна 81 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал парать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗнпе ҫумра пулнишӗн эпир ҫӳлти Турра тав тӑватпӑр. Мухтав сана, юратнӑ, ытарайми аннеҫӗмӗр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем Валя, Таня, Светлана, виҫӗ кӗрӳшӗ тата мӑнукӗсем тенӗ. Саламлатпӑр чунтан Лидия Ильинична Бородкинӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ӑшӑ саламсем паян пайтах. Светлана Акшаровӑран килсе ҫитнӗ пирӗн тӗпелти тепӗр черетлӗ ҫыру. Ырӑ ир, Мария. Эпир паян Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан юратнӑ ҫыннӑмӑра Надежда Сидоровна Харитоновӑна тата Анна Андреевна Харитоновӑна ҫуралнӑ кунӗсемпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Пурнӑҫра кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултар. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене ӑшӑ салам вӗҫтерекенӗсем Акшаровсен ҫемйи тенӗ. Акшаровсен пултаруллӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫемйинчен Надежда Сидоровнӑпала Анна Андреевнӑна чунтан саламлатпӑр. Паян сирӗн пысӑк уяв. Паян сирӗн ҫуралнӑ кун. Ҫавӑнпа та йышӑнса илсемӗр илемлӗ юрӑ парни паянхи уяв ячӗпе. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрлех пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Юрату турри телее, Ухине черем енне. Мӗншӗн-ши вӑл шеллемерӗ Ҫамрӑк хӗр черчен чунне? Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерен те каҫсерен Калаҫатӑп сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шухӑш-шухӑш ҫилӗ те манӑн ҫийӗн вӗҫтерет. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Ирӗке ярасчӗ терӗм, суранланнӑ ӳт-пӗве. Анчах темшӗн итлемерӗ, чунӑм ҫинче вут-хӗмпе. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерет те каҫсерен. Калаҫатӑп сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шухӑш-шухӑш ҫилӗ те манӑн ҫийӗн вӗҫтерет. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Юрату сӑнни тиветре, санӑн ҫамрӑк чӗрӳне. Унӑн иксӗлми хӑвачӗ пӗрлештерчӗ халь пире. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерен те каҫсерен калаҫатӑп сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шухӑш-шухӑш ҫилӗ те манӑн ҫийӗн вӗҫтерет. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Эпӗ кӗтрӗм, ҫунатлантӑм, пӗр сана тӗл пуласса. Тӳпене те вӗҫрӗм ангел, пурпӗр пулӑп эп сана. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерен те каҫсерен калаҫатӑп сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шухӑш-шухӑш ҫилӗ те манӑн ҫийӗн вӗҫтерет. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Хӗвелпе те уйӑхпа та ирттерен те каҫсерен калаҫатӑп сӑмахлатӑп чун савниҫӗм сан ҫинчен. Шухӑш-шухӑш ҫилӗ те манӑн ҫийӗн вӗҫтерет. Асилтерет хура куҫсем, асилтерет сан ҫинчен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Ахальтен мар паян ир-ирех хӗвелӗ ҫав тери тӑрӑшса пӑхнӑн туйӑнать. Эпӗ тупсӑмне тинех тупрӑм. Вӑл шӑпах та паян Геннадий Николаевич Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине палӑртса пӑхать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн Геннадий Николаевич Айхи те чӑваш ҫынни пирки, чӑваш халӑхӗ пирки пӗтӗм тӗнчере пӗлччӗр тесе ҫав тери тӑрӑшнӑ. Паянхи хӗвел те ахальтен мар тӑрӑшать. Паян пирӗн калаҫу та Геннадий Николаевич Айхине аса илсех пулӗ. Ҫавна май эпир хамӑр тӗпеле Чӑваш тӗррин музейӗн ертӳҫине Надежда Аркадьевна Сильверстровӑна йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп сире, Надежда Аркадьевна. Ырӑ кун. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килтӗр? Паян чӑнах та хӗвеллӗ, паян лайӑх кун. Айхине туссем астӑваҫҫӗ, ирех ҫыраҫҫӗ, ҫавӑншӑн тата кӑмӑллӑрах. Тата паян йывӑр кун темелле, йывӑр мар-ха ӗнтӗ, питӗ ӗҫлӗ кун. Пирӗн Чӑваш тӗррин музейӗнче Айхине халалланӑ курав уҫӑлать. Ҫак тӗпеле чӗннин тӗп сӑлтавӗ те шӑпах та ҫак курав пиркиех. Надежда Аркадьевна, эпир курав патне куҫиччен, тен, Геннадий Николаевич Айхин кун-ҫулӗпе кӗскен телекуравҫӑсене паллаштарар пулӗ? Паллах. Геннадий Николаевич Айхи Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче вӗрентекен кил-йышӗнче 1934 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Патӑрьелӗнчи педучилищӗрен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Мускаври Горький ячӗллӗ литература институтӗнче пӗлӳ илнӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл пӗрре те алӑ усса ларман. Ҫанӑ тавӑрса тӗрлӗ ӗҫре хӑйӗн вӑйне тӗрӗсленӗ. Геннадий Айхин малтанхи сӑввисем 1940-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче пичетленме тытӑннӑ. Малтан вӑл ытларах тӑван чӗлхепе, чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ. Унтан вара вырӑсла та сахал мар хайланӑ тесе калас килет. Геннадий Николаевич Айхи чӑваш поэзине тӗнче шайне саракан тесе калатӑп. Ҫак сӑмахсемшӗн эпӗ явап та тытатӑп, Надежда Аркадьевна. Тӗрӗсех калатӑп пулӗ. Ҫапла. Эп кунта каласа хӑварасшӑн, Геннадий Николаевич илнӗ премисем те нумайӑшӗ ют ҫӗршывсенче панӑскерсем. Сӑмахран, Поль де Фей, ку французсем панӑ преми. Мӗншӗн? Франци антологине чӑвашла куҫарнӑшӑн поэзи антологине. Унтан венгрсен преми Артитиус, ӑна панӑ венгрсен антологине куҫарнӑшӑн. Кайзер премийӗ Австрире панӑскер. Унтан хамӑр ҫӗршывра тата Бурлюк, Крученых, Алексей Крученых, Андрей Белый ячӗпе панӑ премисем. Анчах та хӑйӗншӗн чи сумли тесе шутлатчӗ вӑл. Митта Ваҫлей ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗ пулни вӑл 87-мӗш ҫулта. Унтан чӑваш халӑх поэчӗ ятне пани ӗнтӗ ун юбилей тӗлне. Тата тӗнчипе ҫавӑн пек чи сумлӑ шутланакан преми вӑл, преми те мар, звани тейӗпӗр. Ят, чыс вӑл Францире литературӑпа искусство командорӗ званине пани. Вӑл питӗ сумлӑ, 1998 ҫулта панӑччӗ. Ҫаксене асӑнса хӑварасшӑнччӗ паян. Тата, чӑнах та, унӑн чи юратнӑ поэчӗн Борис Пастернакӑн премине вӑл чи пӗрремӗш илмелле пулчӗ. Ӑна ҫак премине туса хурсан вӑл 2000-мӗш ҫулта. Вот ҫаксене паян асӑнса хӑвармаллах пуль тесе шутлатӑп ун Паллах, ҫавӑн пекех тата Геннадий Айхи француз, венгр тата поляк халӑхӗсен антологине кӑларнӑ. Вӗсен поэзинче те вӑл апла пулсассӑн тарӑн йӗр хӑварнӑ. Паллах, ӑна халь те астӑваҫҫӗ, таҫта та унтан-кунтан килекен ҫынсем те пӗлеҫҫӗ вӑл антологисем ҫинчен те. Ну, Франци антологине вӑл пӗр-пӗччен кӑларнӑ пулсан, сӑмахран, куҫаруҫӑ пек пулса, а ыттисене хамӑр ытти поэтсемпе пӗрле куҫарнӑ ӗнтӗ. Тата вӑл кӑна мар, чӑвашла куҫарса кӑларни кӑна мар, чӑваш поэзине вӑл тӗнчене ҫитернӗ куҫарса хӑйне мар, ытти поэтсене фольклортан пуҫласа, пирӗн фольклортан пуҫласа паянхи Карягина, Марина Карягина поэт таранах куҫарса юлашки антологи Швецире тухрӗ, чӑваш поэзийӗн антологийӗ. Унччен вӑл тухнӑ Италире, Англире тухнӑ, Францире тухнӑ тата Венгрире. Тӗлӗнмелле. Паян тата пысӑк пулӑм пирки телекуравҫӑсене каласа хӑваратпӑр. Чӑваш тӗррин музейӗнче курав уҫӑлать. Ҫак курав хӑҫанччен тӑсӑлӗ? Ҫак куравра музея килекенсем мӗн курса киленме пултараҫҫӗ? Курав тата вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче тӗпленмест, вӑл куҫса ҫӳрекен курав. Ҫапла. Ку питӗ пысӑк проект пирӗн. Проект авторӗ Игорь Улан, о, Олег Улангин, дизайнер, художник, литература консультанчӗ ку куравӑн Атнер Петрович Хусангай. Эпӗ ӗнтӗ музей енчен ӗҫлекенни. Эп экспонатсемпе, коллекцисемпе ӗҫлетӗп, ҫынсемпе, наци библиотекипе, ӳнер, патшалӑх ӳнер музейӗпе. Мӗншӗн тесен хамӑр экспонатсем питӗ нумай пулин те ҫителӗксӗр. Ҫак тапхӑра кӑтартма. Питӗ кӗске тапхӑр тейӗпӗр, кӑтартатпӑр эпир. Айхин пӗтӗм пултарулӑхне мар, пӗр кӗнеки ҫак выставка ячӗпе, курав ячӗпе эпӗ ӑна вырӑслах калатӑп, кӗнеки вырӑсла тухнӑ Парижра. Синтаксис издательствӑра. Куравӑн ячӗ «Отмеченная зима» 1982 история издания книги ятлӑскер. Вот. Унта эпир кӑтартатпӑр ҫак кӗнекене кӑларма вӑл чӑнах та питӗ паха кӗнеке, вӑл питӗ хулӑм кӗнеке. Икӗ пайлӑ тума шутланӑскер ӑна укҫа ҫитменнипе пӗр хуплашкара кӑларнӑ, икӗ пайлӑ кӗнекене пӗр хуплашкара, пӗр хуплашка енче. Хальхи, вӑл ҫырнӑ сӑвӑсенчен чи пӗлтерӗшлисем, чи тӗшӗллисем ҫан чухне пулнӑ пуль тетӗп эпӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫырма пуҫласанах ир ҫырнисем вырӑсла. Утмӑлмӗш ҫулсен вӗҫӗнчен пуҫласа сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшчен. Ҫак тапхӑрти поэзи кӗрет вӑл кӗнекене. Вара ҫав кӗнекене кӑларма мӗнле ӗҫсем туса ирттерни пирки эсир шутласа пӑхӑр вӑл ҫулсем. Унта ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑнса мӗнле те пулин ӗҫ тума пултарасси пирки шутлама та пултарайман. Ҫапах та ҫак кӗнеке кун ҫути курнӑ, ӑна тӑвас тесе нумай ҫын ӗҫленӗ ӗнтӗ. Чи пӗрремӗш вӑл Геннадий Николаевич 1969 ҫулта Мускавра паллашнӑ Вероника Лоская, вӑл славист, литературовед, Парижра пурӑнаканскер, вӑл тӑрӑшнипе, вӑл пуҫарнипе, вӑл сӗннипе, вӑл укҫа пуҫтарма ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшнипе ҫак кӗнеке тухса каять. А материалсем ҫак курава тума пирӗн ҫителӗклӗ пулса карӗҫ. Пирӗн фондра музей фондӗнче 2015 ҫултан, мӗншӗн тесен эпир Парижран Айхин тусӗн Николай Егорович Дронников ӳнерҫӗн архивне илсе килтӗмӗр. Вара вӑл архивра шӑпах ҫак тапхӑра палӑртакан, шӑпах ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ нумай документ, ҫырусем, телеграммӑсем, алҫырусем, алҫыруне юсанисем, автор хӑй аллипе ҫырнисем, мӗн тумалла, мӗн кӗнекене мӗнле калӑпламалла, кӑш пайӗ ӑҫта лартмалла, мӗншӗн тесен кӗнекен пӗр пайӗ 11 пайран тӑрать, тепӗр пайӗ виҫӗ пайран тӑрать. Вот. Ӑҫта мӗнле лартмалла, мӗншӗн ун пек, кӗнекен концепцийӗ тейӗпӗр. Ма ун пек, вӑл питӗ лайӑх ӑнлантарса парать. Курава нумай хатӗрлентерӗ? Нумай темелле, мӗншӗн тесен эпир хамӑр кӑна мар, кунти республикӑри партнерсене эп асӑнтӑм. Эпир ӗҫлени вӑл Бременри архивпа та, тата калаҫса татӑласси Мускавпа, Мускаври, вырӑслах калатӑп, Дом русского зарубежья имени Солженицына. Унта эпир курава малалла кӑтартатпӑр. Мускавра курав сентябрӗн 24-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Вара Мускаври туссем пырса курма пултараҫҫӗ. Ӑнланатпӑр ӗнтӗ, Айхи хӑй те 85 ҫул тултаратчӗ пурӑннӑ пулсан. Нумай тусӗ унӑн ҫук ӗнтӗ, Мускаври ӳнерҫӗсем те ҫуккӑ. Ҫапах та ҫав кӗнекен «Отмеченная зима» синтаксис издательствӑра Парижра тухнӑ кӗнекен хуплашкин авторӗ Игорь Макаревич вӑл Турра шӗкӗр сывӑ, вӑл пурӑнать. Вӑл пырса курасса шанатпӑр тата ытти туссемпе тӗл пуласса шанса тӑратӑп. Мускавра авӑн уйӑхӗнче унтан тата ӑҫта ҫитӗ ҫак курав? Эпир Мускавран илсе килсен калаҫса татӑлнӑ Патӑрьел районӗнчи Ҫӑкӑр музейӗпе, мӗншӗн тесен Патӑрьел районӗ вӑл поэтӑн ҫӗршывӗ тейӗпӗр. Тата Патӑрьелӗнче вӑл, эсир каларӑр, педагогика училищинче вӗреннӗ хӑй вӑхӑтӗнче, шкул пӗтерсенех тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та вӑл музейра кӑтартни питӗ вырӑнлӑ пулать. Апла пулсассӑн Патӑрьелсем те, ытти районти ҫынсем те хальлӗхе авӑн уйӑхӗччен тӗрӗ музейӗнче курса киленме пултараҫҫӗ. Мускаври чӑвашсем пире пӑхаҫҫӗ сӑмахран. Вӗсене те эпир ҫак курава йыхравлатпӑр. Ой, йыхравласчӗ. Паллах, Надежда Аркадьевна, паян чунра сирӗн те лайӑх кӑмӑл-туйӑм пулнине туятӑп тата сисетӗп. Ҫавӑнпа юрӑ тӑхтавӗ пирӗн ир пулсан кӑларӑмра. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир вара илемлӗ юрӑ илтнӗ хыҫҫӑн хӑвӑр кӑмӑл-туйӑма пысӑклатма, ҫӗклеме ан манӑр. Халӑхра курсан чечек ешӗл ҫуркунне ан васка эсӗ татма чи илемлине, чи илемлине, чи. Эпӗ пӗр ҫынпа инҫе ҫул ҫинче. Ан васка эс юратма санпа хитрине, санпа хитрине, санпа хитрине. Ан васка эс юратма санпа хитрине, санпа хитрине. Ан васка эс атма, ан васка эс чи илемлине, чи илемлине. Ан васка эс юратма, ан васка эс. Санпа хитрине. Сив ҫиле чечек типмест, ҫеҫке ҫирӗппи. Юрату та сивӗнмест, чунӗ илемли. Чунӗ илемли, чунӗ илемли. Ан васка эс атма, ан васка эс чи илемлине, чи илемлине. Ан васка эс юратма, ан васка эс санпа хитрине. Ан васка эс юратма, чи илемлине, чи илемлине. Ҫеҫпӗл ушкӑн пире чи илемлине юратма ан васка тесе калать пулсассӑн та куҫ темшӗн хӑйӗн суйлавне хӑех туять. Тепӗр хутчен савӑк кӑмӑл-туйӑм сунатӑп мӗнпур сенкер экран умӗнче ларакан хисеплӗ куракансене. Эпир ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте Надежда Аркадьевна Сильверстрова, Чӑваш тӗррин музейӗн ертӳҫи. Надежда Аркадьевна, тӗлӗнмелле Чӑваш тӗррин музейӗ, унта вара паян Геннадий Николаевич Айхине халалланӑ курав уҫӑлать. Тӗрӗ музейӗ вӗт-ха, ҫакӑн пек майсем пур-и? Тата ҫакӑнтах тӗрӗ музейӗн кун-ҫулӗпе те хамӑр телекуравҫӑсене паллаштарса хӑварар-ха, мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн хулара ҫӗнӗ тымар яни савӑнтарать, пире пуянлатать тата хамӑра вӑйлӑрах туйма хистет. Ҫапла. Пирӗн Чӑваш тӗррин музейӗ ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци музейӗн пӗр пайӗ шутланать. Пӗтӗм экспозицине Чӑваш наци музейӗн фондӗнчен илсе тунӑ. 100 ҫула яхӑн пухнӑ экспонатсенчен. Музей питӗ пысӑк пирӗн, икӗ хутлӑ. Пӗрремӗш хутра эпир кӑтартатпӑр чӑваш тӗррин историне, унсӑр пуҫне тата тӗрлӗрен куравсем тума икӗ пӗчӗк зал пур. Чӑваш музейӗ, Чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлни пирӗн нумаях мар, пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Вӑл 15-мӗш ҫулта Республика кунне уҫӑлчӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗн гранчӗпе. Грантне илсе эпир ҫак музее тума пултартӑмӑр. Тепӗр икӗ ҫултан, 17-мӗш ҫулта вара эпир кӗмӗл кӗлет уҫрӑмӑр. Унта эпир кӑтартатпӑр чӑваш хӗрарӑмӗсен, хӗрӗсен кӗмӗлтен хатӗрленӗ мӗнпур капӑрлӑхӗсене. Вӑл питӗ курма кӑсӑк, илемлӗ, халӑхшӑн мӑнаҫланатӑн ҫапах та. Кӗмӗл ҫакса ҫӳрекен халӑх вӑл, вӑл мӗскӗн пулман, вӑл мӑнаҫлӑ пулнӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Курав пирки каласан, паянхи курав пирки каласан, ӑна кӑтартма та пирӗн май пулчӗ. Пирӗн иккӗмӗш хутра пысӑк зал пур, курав залӗ. Унта эпир тем те кӑтартатпӑр. Нумай пулмасть пулнӑччӗ паха тӗрӗ 95 ҫул тултарнине халалласа. Эпир тӗрлӗ фабрикӑн тӗрлӗ художникӗсем тунӑ япаласене кӑтартрӑмӑр. Унта нумай пулмасть. Ӳнерҫӗн пулнӑччӗ куравӗ. Халь эпир кӑтартатпӑр поэта. Вӑл, эп шутланӑ тӑрӑх, тӗрӗ музейӗнче тӗрӗ кӑна кӑтартнӑ, кӑтартмалла тени вырӑнсӑр темелле. Эпир халь темле хутлӑхра та ӗҫлетпӗр. Тем те пӗлетпӗр темелле. Ку музея тата аталанма тӗрлӗ енлӗн пӗтӗм ене ярса илме пулӑшса кӑна пырать, ҫапла вӗт? Ну, кунта урӑх аудитори килет сӑмахран. Урӑх аудитори килет те, чӑваш тӗррине те пӗлет тейӗпӗр, вӑл та пур. Тата каласа хӑварасшӑн, 2-3-4-мӗш сӑлтавӗ вӑл пулӗ ӗнтӗ, хам шутлани тенӗ пек. Ку ҫуртра пулма юрататчӗ пурӑннӑ чухне Геннадий Николаевич Айхи. Унта Бельман кунӗсем ирттернӗ чухне шведсемпе. Ҫавӑнпа та халь аса илетӗп те, вӑл ҫав ҫуртра пулнисене шутлатӑп, вӑл кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ тесе. Ҫапла, паллах, эпир те курава ҫитсе килме планланӑ. Ҫавӑнпа та вӑхӑт ҫитерсе ҫак куравпа киленессе шанатӑп. Эсир, Надежда Аркадьевна, ӳнерҫӗсемпе, художниксемпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Ҫапла. Ман университетран вӗренсе тухсанах тенӗ пекех пулса иртрӗ. Ҫавӑн пек кӗтмен ҫӗртрен эп ӳнерҫӗсемпе ӗҫлеме пуҫларӑм. Вара мана питӗ килӗшсе карӗ. Питӗ юрататӑп. Тӗс, форма тенӗ пек пурне те сӑнаса, пӑхса. Эп пӗлмен япаласене вӑл художниксем мана питӗ нумай вӗрентрӗҫ. Кунта та халь пирӗн паянхи куравра ӳнерҫӗсен нумай ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Ҫак Айхин кӗнекипе, кӗнекипе, чат кӗнекипе ҫыхӑнни кӑна мар, ҫав тапхӑрта вӑл мӗнле художниксемпе пурӑннӑ, туслӑ, тачӑ ҫыхӑнса. Чӑваш художникӗсенчен вӑл Анатолий Митов тата Элли Юрьев. Элли Юрьев пирки калас пулсан, вӗсем иккӗшӗ антологи кӑларнӑ чухне нумай пӗрле ӗҫленӗ. Шрифт ӳкерчӗкӗсене Элли Юрьев тунӑ, сӑмахран. Вӗсене уншӑн Чӑваш патшалӑх премине те панӑ. Вырӑс художникӗсене илес пулсан, паллисем ӗнтӗ вӗсем, тӗнчипе паллисем те теме пулать. Владимир Яковлев, Михаил Рогинский тата Дронниковӑн хӑйӗн, паҫӑр асӑнса хӑвартӑм Дронников пирки, Дронниковӑн хӑйӗн ҫак кӗнекене кӑларнӑ чухне кам хутшӑннӑ, ҫавӑн портречӗсене тунисем упранса юлнӑ иккен. Ҫав портретсене те эпир кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех, Надежда Аркадьевна, ҫак ыйтӑва та сире парас килет. Эпир пӗр-пӗр курав йӗркелетпӗр пулсассӑн, ҫак куравпа куракан патне мӗн те пулин илсе ҫитересшӗн, мӗн те пулин усӑлли тӑвасшӑн. Геннадий Николаевич Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ. Куравпа эсир куракана мӗн каласшӑн? Мӗнле каламалла? Куракан вӑл хӑй валли хӑй суйласа илет. Вӑл Тен, вӑл пӗри килет те скульптурӑсем кӑна пӑхма килет. Мӗншӗн тесен пирӗн ултӑ скульптура пулать унта, питӗ интереслӗ скульптура. Тен, кӑшне-пӗрне ҫырусем интереслентереҫҫӗ. Поэт хӑйӗн вӗтӗ, хитре почеркпе ҫырнӑ ҫырусем, ку документ. Теприсем, сӑмахран, поэта пач пӗлмен пекех ҫынсем, вӗсем валли питӗ нумай информаци вӗсем вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Унӑн пурнӑҫ тапхӑрӗ, пултарулӑх тапхӑрӗсенче. Вот кам мӗн тупаять, ҫавна тупать. Унта тупмалӑх пур ӗненӗр. Питӗ нумай. Нумай тесе калас килет. Геннадий Николаевич ҫырнине те кашнийӗшӗ пӗрре вуласах ӑнланаймӗ. Верлибр вӑл хӑйне евӗрлӗ тӗнче, вӑл хӑйне евӗрлӗ асамлӑх. Ҫавӑнпа та тӗрӗ музейӗнче уҫӑлакан курава телекуравҫӑсем сире пурне те йыхравлатпӑр. Тӗрӗ Чӑваш тӗррин музейӗнче Надежда Аркадьевна тата унта вӑй хуракансем уҫӑ алӑксемпех кашнине кӗтеҫҫӗ, ҫапла вӗт? Тархасшӑн. Тавтапуҫ сире пирӗн тӗпеле килнӗшӗн, Надежда Аркадьевна, сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Вӑй-хал сунас килет, паянхи кун сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ ирттӗр. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫлени, хатӗрленни пурнӑҫа кӗтӗр, тӳрре тухтӑр. Сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Хамӑрпа хамӑр телейлӗ пуласчӗ. Начарри ҫинчен шутламасӑр. Ҫавна калас килет. Ҫапла пултӑрччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗнпе эпир нумая сывпуллашмастпӑр. Паян Чӑваш тӗррин музейӗнче тӗл пуличчен кунӗ ӑнӑҫлӑ пултӑр, ир пулсан кӑларӑм талӑк тӑршшӗпех лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳреме кашни телекуравҫӑна хистетӗр. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова пултӑм, ӑнӑҫу сунатӑп. Чипер, илемлӗ юрӑ тӗнчене пӗрле путар. Ир каҫсан.